Perkenalkan, Belankas atau yang dikenal juga dengan nama Horseshoe-crab, adalah hewan laut purba yang sudah ada sejak ratusan juta tahun lalu. Tubuhnya dilindungi oleh cangkang keras berbentuk tapal kuda, dengan ekor panjang yang disebut telson, yang berfungsi untuk membantu mereka membalikan tubuh jika terbalik. Meski sering dianggap mirip kepiting, Belankas sebenarnya lebih dekat kekerabatannya dengan kalajengking dan laba-laba. Uniknya, darah Belankas berwarna biru karena mengandung tembaga, dan sering digunakan dalam dunia medis untuk mendeteksi bakteri berbahaya. Hewan purba ini benar-benar salah satu saksi hidup perjalanan panjang evolusi di bumi.